la hada madrina y tienen que traerme su varita mágica. ¿Será fácil? ¿Qué ganaremos? Pues algún trono, heredará corona. Creo que se refiere a nosotros. Lo hago por ti y por mí, bebé. A ti no te encanta cuando una buena persona sufre. Sí, como cualquiera. Entonces tráeme la varita. Y tú y yo debemos eso y mucho más. Y con esa varita y mi cetro, de una vez por todas dominaré el bien y el mal a mi voluntad. Nuestra voluntad. Sí, nuestra voluntad. Y si te rehusas, te castigaré por el resto de tu vida. ¿Qué? ¡Mamá! Me has dado la vida. Levántate y mira a tu nuevo padre. Bien, yo gano. Vivi, mi linda malvadita. Tuve un príncipe con enorme castillo y plata para la suerte. Y cientos de espejos. Nada de reír, arrugas. Me llevarán a mi Carlos porque lo extrañaría demasiado. ¿No sé yo cómo? Sí, y él me pintará el cabello, arreglará mi piel y me quitará la dureza de los pies. Entonces la escuela no se anima. Carlos, tienen perros en Náurado. No pienso ir. Yo no iré tampoco. Lo necesito para llenar los estantes de mi tienda. Ya lo Y vino ya a vigilarlo hasta deshacernos de esta buceta. ¿Qué ocurre con todos ustedes? Sabemos que la gente se asustaba cuando mencionaban nuestros nombres. 20 años intentando escapar del país. 20 años sin que nos permitan tener nuestra venganza. Vengarnos de Blancanieves y esos hombrecillos. Vengarnos de Aladín y su patético genio. Vengarnos de cada suicidio dálmata que escapó de tus manos. No, pero yo tengo al bebé. ¡Ya tengo al... ¡Yo tengo al bebé! Y yo, Maléfica, la más malvada de todos, lograré empezar a vengarme de su incansable triunfo. ¡Villanos! Sí. Nuestro día llegó. Reina, dale el espejo mágico. Sí. Ya no escogerá. Pero tampoco nosotros. Te ayudará a encontrar cosas. Quizás si tú. Quizá la varita mágica. Hola, hola. Hola. De los campamentos infinitos. ¡Oh! La caja fuerte. Reina, ayúdame. Nunca logré saber cómo es esto. Guau. Guau. Ven aquí, cariño. No sirve de nada aquí, pero servirá en nada. ¿Recuerdan cuando esparcíamos el mar y arruinábamos las casas? Parece que fue aquí. Y ahora, ustedes tendrán recuerdos buenos. Pero solo si hacen lo que yo diga. Puerta. Empiece la fiesta. Carlos, ven. ¿Quién es la más bella de todos? Sí. Oh, sí, andando. Recita nuestro mantra. Cuando yo no, sal de aquí y me harás llorar. Mi bolsa. Sí. Papá, me voy. El futuro de todo el mundo libre necesita un humano. No falles.